2287 stig að því að með Áskeirsson Þetta var gríðarlega gaman fyrir Ölu hún náttúrulega var fyrir að týna saman ruskjálsæðinu Þannig að þetta hamingju Og hún skulum að rýna til þetta að við erum að vera Það er að þetta er hægt. Það er að þetta er hægt. Það er að þetta er hægt. Það er að þetta er hægt.